Que n'i a pro deus patrons! Non a la patronimia! Uei que parlam de patronimia. Non, la patronimia n'ei pas la sciéncia deus patrons, mès la deus noms, que parlam deus noms de familha, deus patronimes. Ua bona partida de las personas qui viven en la nosta region an un nom qui a ua significacion en occitan. Papès! Ah! Que t'apèras Labòrda, un nom plan occitan e de Gasconha. Ah, Labòrda, que senteish la campanha, las vacas, lo vilatge. Ouais, segur. E vos, lo vòste nom? Matricule 69877. Bon, ei pas tan poetic. En realitat, que m'apèri Lostau. Ah, l'ostau, los vesins, los amics, la familha, l'endret on èi grandit. Los noms de familha qu'an donc ua significacion, mès se ne sabetz pas l'occitan, que pòt estar misteriosa. Atau que podem trobar ua seria de noms pro corrents. Labòrda, Lostau o Lostal, Lalana, Lacòsta, Bosquet, Lapèira, Labadí o Abadia, Larrieu, Duprat o Prat. Mès que i a tanben noms de mestièr. Fornièr, Faure, Molinièr, Vaquèr, Notari o enqüèra Crabèr. Atau, un còp èra que davan noms en foncion deu mestièr. Eh! Tu, abbé Papès? Eh, ai fòrça plan comprés. Tè, aquí lo me passapòrt. Vòstre nom es plan Leon Castanhièr? Me sembla estranh, aquò. Eh, òc ben, mon paire s'apèra Castanhièr, es de Briva, e ma maire s'apèra Ducasse, e es d'Agen. Es pas la meteissa branca. Branca d'arbre. Avètz comprés? Eh, non, eh. Aquò es de patronimia mesclada ambe de botanica. Donc, vedem que per los noms de familha ne's cau pas deishar anar aus prejutjats. E tanben que cau aver umor. Acabats los contraròtles d'identitat d'un còp èra. Adara soi passat a la verificacion patronimica.